Taeao. Ia lea ua taunuu mai le susuga Lalovi mai le vaega a le PSR po o le Business System pei ona masani ai le tatou polokalame ia i taeao o aso Faraile o vaiaso taitasi ia i le tautua ma le auaunaga ia a le vaega a le PSR. Malo le usu i lenei taeao Lalovi, faatalofa atu i le tatou polokalame. Ia, taeao manuia Tologataua, ia faapea foi lou soatau. Ia, o le agaga lava ia o le faamalo lea Lausu, ia ma le tauatai lo tatou atunuu. Ia, ae laualuga lava le faatalofa ia i alo ma fanau ia a feagai ai ma suega faataitaiga o le NUS. Sao soli. Ia, ma nisi foi o fanau iti i primary schools, ia faamalo lava i matua le taputapuai lenei tausaga. Ia, o lou titi faitama i le tuleina o le fanau i aoaoga. Ia, faamalo lava le tauatai, ia malo le alausu i lenei foi vaega o le taeao. Ia, aemaise lava o le viiga ma le faafetai i le Atua. Lea ua tatou aulia ma le manuia o le aso Faraile o le vaiaso lona lua lenei o Novema. Ia, tatou tapena atu ai ia i le faataliga o le Mesia. Ia, sao lelei. A o le tele lava o le masina nei o vaai atu foi ananafi e pei o lea ua oso faiga taulaga. Aemaise lava le Ekalesia Metotisi. Lea na amata i le vaiaso lea ua tea i le Ekalesia Metotisi. Ia. Ia, aemaise foi o lea tatou te tapena atu ai le EFKS. EFKS, ioe. Ia, faamalo lava le tautua lotu o vaega. Malo le ola fai taulaga. Fai taulaga lelei. Oi, oi, oi. Ia, o upu masani o nei mea fai taulaga. Fai taulaga ma le loto fiafia e mu ai le taulaga. Pisi outou nei vaiaso, oh. Pisi tonu taua, ia o le maitau la i ai o le agai o outou tagata ua skipi atoa Novema a ua tapena mamao mo le Kerisimasi. Whakau loa le mea alofa Kerisimasi. Ia, o le auga foi lena o le tatou faasalalauga o lenei vaega o le taeao. Momoli ai le faafetai ma le faamalo i paaga masani. E le gata i le tatou faleoloa, ia, a o le tatou leitio foi i le 685 Radio i so o se vaega o le kelope o lo o faapea ona e molimau mai ai ma maimoa mai ai le tatou polokalame. I fefaatauaiga ia lenei vaiaso, na ona out lava o le tatou November Madness i le aso Lulu na amataina ai, ia, ae savali i fafo tatou oloa tologataua. O molimauina ai foi lea ua uma ona tatou talanoa i le suiga o le air conditioner, ia o TVs, tatou pusa aisa lea faatoa toe taunuu. Ia, ua laua mai ua matou iloa, matou motu ia o la ua i ai foi nisi o alo ma fanau la e fausia maota ma laoa mo latou matua. Ia faafetai i si mafine lea na susu atu i le Aso Gafua, Aso Lulu, faatau le tatou pusa aisa lea e fa faitotoa. Ia ma le fuafua e kiliva i totonu o le, e le i tatalaina le tatou oloa mo le maota ma laoa o si ona matua, o si ona A fa la faitotoa lea le tatalaga, aua pau le mea lea ou te iloa na o le lua faitotoa lea. Ia tatala i autafa le lua pito i luga o le vaega lena o le fridge. Ia a o lalo i le tatou fulisa, ia e lua vaega e vaevaeina ai. E toso mai fafo le vaega muamua mo faataitaiga o pre-cook. E le manaomia le malulu tele po o le aisa. Ia a o lalo atu lea i le vaega lea o moa, o povi ma. O le suiga lena, ia e faafaigofie aua a tatou alu foi i le pusa aisa masani mo tatou masani ai, ia e au lava i le 2 itula tau faavaivai ia meatuaisa. Ia, ia. A o le tatou pusa aisa lea, ia e free frost, te le maua se aisa i lau, i lau meatuaisa, ia ae na o le malo ma malulu lelei, talafeagai lelei mo le soifua maloloina ma le taumafataga foi. O le a la le brand o le pusa aisa lea? Ia, o le tatou pusa aisa o le White Western House, pau lena o le ituaiga o le tatou pusa aisa lea e masani ona matou aumaia. O lena la ua matou toe aumaia le tatou White Western House, ia, i lona upgrade. Faataitaiga la vaega na, free frost, ia, energy efficiency, which is e le tele se uila e alu ai, ia, e it runs on a timer pe ola e fika lava nei ia pe a fully malulu uma mea i totonu. Faiga pe. Ona pe toma, ia ona toe ola foi la ia, ia aua le sefeina o le eletise. Tautia technology, sir. O le taumafai lava, pei ona ta talanoa soo i ai e tolu tau. O mea ia tau te matamata i ata. Lea ua E faapea tatou e pepelo. Ioe, ioe. A o le aoga la lena o tatou fefaatauaiga ma tatou auaunaga nei e aumai e lau kamupani, o le taumafai e aumai mea ma le tekinolosi sa tatou vaaia, ia seia o tatou pai lima ai. Ai lea i ai le sefiga o le elekise e kama ga. A ga malulu a pe. A koe kiki a koe ola tai pei foi o isi koe ngā taavale fou i o mai nei. Ia. A kū le moli ua pe. Ua pe ona on toe alu la e ua toe ola. Ioe, nga koe omi a le vae vae pesigi koe ola. A ko sole fefe e li mea ua i le lalolagi. Suiga o le lalolagi. E la la le kau whakaikai o le pusa aisa lea. O le kau, kau alu lou mafaufau i le pusa aisa lea. Kau fia faatau sau pusa aisa? O kau alu o koe lou mafaufau i ai. Ia, o le tatou pusa aisa lea, 299 lita. Ia. Ia, sa, o lona tau masani, na taunuu ai i totonu o le tatou atunuu e 2900. A o le tatou November Madness, ia, ua toesea le $500. Wow. Ia, aua ia le mamalu o le tatou atunuu. O le faigata lava ma le tilotilo a lau kamupani, se i tuu atu se meaalofa matagofie mo le Kerisimasi. 2499 lea ua faaaluina ai aua le tatou November Madness. Manaia sole. Manaia lena meaalofa e ave mo le lomatua ma le toeaina. Toeaina. Ia, e le gata foi la lena Tologataua, o le pusa aisa lena mo maota ma laoa mo le aiga toatele. Ia, ia, ia. Ae a talanoa loa i le pusa aisa a le toeaina, aua ne i toe pai ai le fanau. Ah, ia. Po o le lua malulu o toeaina. Ia, ona tatou tilotilo lea i pusa aisa laiti. Ia, kama le kiki. Ia, totonu o le tatou November Madness, sa, la ua faaluina le tatou 44 lita. Ia, 44 lita lena sa 750, ia, lea ua faaluina le tatou November Madness i le 490, $699. Ia, manatua foi la, o tatou pusa aisa ma o tatou oloa nei, e agagatā, a. Ia. E i ai ia faatonuga ma aiaiga e tatau ona silafia. Ia, yes, yes. Aua le malupuipuia o tatou oloa. O le tele ma le anoanoai o nisi o tagata na ona fia maua lava toai taunuu lava le oloa i lona maota ma lona laoa, faaaoga loa. Ia. Ia, ae ia nofo ma silafia e tatau foi ona tatou iloa o lea ua faamanatu atu e lau kamupani, aua le malupuipuia o tatou meatotino. Ia, sa. 8 agai i le 12 itula e faatu lelei ai le aisa po o lou oloa i totonu o lou maota, faatoa oo i ai laia o le paoa. Oh, talu na aveese atu. Talu na aveese atu, manatua o le, o le, o le popolega, lea e tele lava ona i ai mea ia o liki o tatou Kesi, compressor, ia, kesi, ia. ia, o le leaga faaleagaina ai o totonu o le kesi po o vaega faapena. Oh, okay. Ia, e tatau ona tu le oloa lau pusa aisa. O le onosai ia. O le onosai lava. I ngā faapea faataitaiga avatu nei le pusa aisa nei po o se mea o le 10 po o le 12, onosai se i faaola le Se i faaola taeao. Se i taeao. Ah, onosai se i faaola taeao. Se i seto lelei le tatou Freon ma vaega uma na, ia ona faaola loa laia ma faaaogaina. O nai mea laiti na faapea e manaomia e le tatou atunuu ona nofo silafia ai. Sao lelei lava. Aua e i ai le taimi e complain ai ma faapea, ia, ae ona o le le usitaia o tatou o Tulafono po o aiaiga vaega nei. O mea na e tatau ona fai. Mea e tatau ona fai. Ia, ma e sefe ai lau seleni. Ia, yes, yes. O le tupe le mea, ia, e 7 aso o le vaiaso faigaluega faatoa maua le tau o le, a, ia, o le popolega lena, ia, talimanao ia lau kamupani, ia, ia talimanao foi lau oloa, ia ma le alu o lau seleni. Manaia tele. Manaia tele nai vaega ia e tulaga foi lele e educate ai le tatou atunuu ina ia silafia ai mea ane, aua e le faigofie le sailiga o le tupe e faatau i mea ane foi ua toe leaga ia lea foi aseta latou ia. Ia, o le o isi o vaega taua na Tologataua. Ia, a o le tatou November Madness lava ia o lo o faagasoloina i le vaiaso nei ma le lua vaiaso i le lumanai seia faamaeaina i le aso 23 Novema. Ia, o le tatou faapitoa tele lava lena i tausaga taitasi, mai lava i oloa uma i totonu o le tatou faleoloa, o lea ua faaluina ai le tatou special lea. Faataitaiga, sau i a tatou furnitures, mo maota ma laoa, ia palasi ani ia tatou oloa po o furnitures mo ofisa, ia o lo ua toesea le tai 30 agai le 50% mai o latou tau masani, ia aua ia le malu tatou atunuu. Maea mai le vaega lena, sau i, i matua i tatou matua tausi, i ai ia tatou moega falemai, ia lena ua faaluina i le 2700, ia i le tatou special lea, mai le 3200 i lona tau masani. Ia alu atu i le isi a tatou, ia tatou wheelchairs, 799. Toe faasao atu le tatou moega falemai. Sa faaluina i le 2700. A o le tatou November Madness, ua faaluina i le 1999 tala. Alright. Ua, ua mo te talitonu e leai se auaunaga faapea a le a le tatou atunuu e faatau ese atu ia moega nei. A faapea e i ai o tatou matua tausi e hire le moega mai le falemai. Falemai, O le matou iloa lena. A o le tatou kamupani ma le tatou faalauiloa, ia, ia i ai lava mea totino aua le tausiaina o tatou matua tausi i o outou lima, ia faapea foi i maota ma laoa. Manaia. Leai se popole i se a ma se a, ia mafai foi ona tuufaasolo. A ua lagona le mai, a lena ua i ai lau E au uma i le moega E au uma i le moega. Manaia, manaia nei vaega ia faamanatu a o a isi vaega taua mo le silafia e le atunuu. Ia, a me'i mai la ia ia tatou oloa mo le lautele, aso taitasi, ia, e i ai ia tatou telefoni. Ia, 399 faaluina ai le tatou smartphone, Ual phone lena i totonu o le tatou faleoloa. Ia, o le vaega o le ausuisui. Ia, o tatou laau suisui, $1,199. Full automatic o le ituaiga o le Brother. Ia, Best ana. Best. O le best. Lua mai ai i tua o le tatou Siga. O le ituaiga tuai. Ia, o le best la O le best la O le siga. Best, best uma O le best lua la O le kamaga o le siga. Ia, o le tatou siga o le overlooker, vaega taitasi uma na, ia tatou vacuum, ia o maota ma laoa i organizations, faapea o tau tautauti vaega na, ia o safe lock, safe vault, o lo faapea ona faaluina uma i luga o le tatou special. Ia, sau ia tatou faatautogaina o tatou mukuta, ia o lau choice lava e fai ai. Ia, ia. A tatou air fryers, ia o tatou air fryers manatua o le tatou oloa lena, e mafai ona kuka ai lau mea taumafa i so o se ituaiga kuka. A falai, e lē faaaogaina se nao, se vaai ane le taeao. Air fryer e faaaogaina le vevela o le ea. O lo o faapea ona fai ai i totonu o gaosi ai laia o tatou mea taumafa i totonu o le tatou oloa lea. Ia, e maua le tatou, o lo o i ai le tatou Raf air fryer, ia o le tatou Frigidaire vaega taitasi uma na, sau ia tatou rice cooker i so o se size. Ia, o a tatou sandwich maker e mafai ona kukaina ai le samuisi, vaeane le taeao, ia, a o le waffle foi. E tasi le masini e mafai ona faaaogaina e kuka ai ia taumafa e lua. Manaia. Ia, o tatou juicer maker, o blenders, vaega taitasi uma na, o lo o ua faaluina i luga o le tatou special. Ia, o se printer mo le toeaina, o se printer mo le susuga i le faafeagaiga. Ia, sua tala atu au, e le gata ona maua printers, ae palasi mai foi le itu o tatou inks and toners. Ia, o le isi auaunaga lena o lo o malosi ai le tatou kamupani. Manaia. O le a le ituaiga toners, a faapea o lau printer na e sau ma oe mai atunuu mamao, ae sau e le maua le toner sao, ia, e i ai le tatou compatible. Ia, o tatou compatibles na, a faapea o le Dell, ia, e mafai ona alu ai le Dell, e mafai ona alu ai so o se ituaiga brand. Ia tatou toners ia, o le taumafai lava ina ia i ai se solution. Ia, aua nai lo le mea lea o le leai o se toner e maua i totonu o tatou atunuu. Ona faapea la, ia faasee atu i ina le itu i ina e tamaiti taaalo ai. Taaalo ai. Manaia. A o le isi vaega lena ia tatou printers, ia palasi mai ia tatou oloa mo tatou talafou, ia tatou JBLs. Manatua tatou JBL vave atu. O lou vavevave atu lava, ia o lena ua ua out le tatou JBL on a special price. ia, o a tatou piano, PA system. Manaia tele le talatalaina o le tautua o le PSR ua i le taimi lenei. Ah. Ia, sao lelei tonu taua o le, ona ua tatou masani i le vaega lea o le fai o le faapitoa mo aso faapitoa. Ia, ia. Ia, a o le tulituliloa le November Madness a le au kamupani, ia, o le a tatou alu uma i vala uma o le tatou soifuaga. Ia, o tatou, le tatou piano o lo o faapea ona faatauina, o le PSR X900, ia, o le, o le ituaiga lea i luga o le level o aufaipese, faaili, vaega taitasi na, ia, o lo, E aoga ai e aoga ai le tatou piano lea. Ia, alu atu ma le stand, ia, mei mai ia tatou PA system, ia, o le tatou PA system, lua, lua speakers, alu atu ma le mixer, tolu mics, ia, ma stand o tatou speaker, ma le tasi le stand mic. Ia, $7,999 o lo o faaluina ai le tatou November Madness. Ia, o tatou pusa aisa mo mukuta, ia, sua tala atu au o le vave atu lava na o le lua ma le afa vaiaso le tatou November Madness. Tatou agai atu ai loa la ia le Christmas. Malo, faafetai. Tele nei oloa na e talatalaina i le taeao. Ae i ai le isi tou tautua na ou alu atu i le isi aso o vaai ai e tele foi na pisi. O le vaega foi o photocopies ma ao. Sao lelei tonu taua o le matou matau lena ma o le mafuaaga foi lena ua fai faapitoa ai le tatou lala i Lotopa. I o i ina la e fai ai ao. O le tele o le tatou printing e agai uma le tele o le mamalu o le tatou atunuu lea i Faleata, Ia. I le faaitu lea, ia, i Lotopa, a o le tautua lena e feo, e malosi ai foi le tatou company e sau lava i le printing so i le amata mai le ID size, Ia, ia. A5, A4, A3, Ia. gata ai la ia le tatou A3. Ae a faapea e te tilotilo i printing lapopoa, ia o lo o i ai le tatou tautua i uta i le Rudy's Quick Print, mo le isi vaega lena. A o le faafetai ua e taua foi le vaega lea Tologataua, o le taugofie. Ia, amata atu lava i le 20 sene black and white, Ia. 40 sene agai le, i luga. E fika lava le tatou printing i le gaio, i le tele o le ink e alu i lau Ia. printing. Ia. Ia, palasi mai le vaega lava lea e tau printing. O a labels o au mea taumafa, le vaega lea e fai chips o ava Samoa. Ia. Ia, o le, o le tatou, o le isi a tatou mat, matata lena. Fai ona matou printing i luga o le sticker paper. Ia. E matou te faatauina foi le sticker paper. Faapea, na ona print lava na aumai laia, e agai mo oe i lou maota ma lau Faapipii. laoa, sei ese mai le pepa lea. Ia, Faapipii, faapipii, vave a. Leipo oloa, ah, manaia. Nai lo o le mea na tatou taumafai e fai o le print oti Ia, tape. Tape, tape. Taimi nei, ia sua tala atu au te maua uma vaega tau printing i lalo o le tatou entrance, sua atu ai, passport, vaega taitasi na, ia maua uma i totonu o le tatou copy center department. Manaia, manaia tele vaega ia ua oo i ai lau talanoa. Ia, se i vagana ua i se isi vaega alalavi e te saunoa i le taeao lenei i le tulaga e pei ona i ai le ta talanoaga. Ia, faafetai tonu taua o le faamalo i a tatou paaga o lo o faapea ona i luga o le tatou live lenei vaega o le taeao. Faafetai le auai mai, ia faapea foi paaga o le tatou 685. Au te talitonu o le tatou November Madness lena e le e uma le tatou taimi e le uma ona tolaulau atu o tatou oloa. Manatua o oloa uma na na taumafai e tuu atu, ia ae le gata i lea, o le faapitoa o le November Madness mo alo ma fanau. Ia. O tatou toys o lo o faapea ona i ai i totonu o tatou faleoloa, 50% toesea mai o latou tau masani a faapea na 40, o lena ua 20. Ia. Ia, o a tatou toys mo fanau iti po o tatou pepe fou, maua uma i le tatou faleoloa, toesea i o latou tau pau, ia faamanuia loto foi mo le tatou atunuu. Le gata la i lena tologa taua o le tapenaga mo le Kerisimasi, ia, Ia. tao ane le Ke sau ma se mea faakei i lea vaiaso. Tao ane le tatou Facebook page o le a tapena mai lau company. Ia i se auala foi e mafai ona e mauaina ai se TV maua fua. E, auo. O se aircon maua fua. Ei, ei, ei. Ia, o se uila vilivae maua fua. Ia. Ia, o se oloa o le tatou faapitoa mo le Kerisimasi, ia, lena ua tapena mai. e te maua fua ai a tatou oloa nei. Ia, la faaataata atu, 10 oloa TCL, Ia. will be giving away. Yeah, all right. Ia, 10 ia tatou general prices, maua ai la ia o le 20 ia le tauaofa'i, ia a o lona worth e 10,000, ia e i ai i totonu ma o tatou cash prices. Oh. O le Faamanino la le vaiaso lea? Faamanino atili atu le vaiaso fou, ia a o lena ua tuu atu sina faaataata Facebook. E te nofo tapena ane ai. O le tatou Facebook o le alu atu ai lona update se aso, se taimi o le aso nei, ia ona e tapena mamao mai loa laia. Ae faamuamua pea suega a le fanau nei. Ioe, ioe. Ina i te i lava ua e augani mai, ia faamuamua tatou fanau lena ua toe 3 vaiaso ona faamaeaina laia o aoga, ia a o suega foi taputapuai atu foi lau kamupani, ia ma talosia atu ia meaaoga o a ni api na, na avatu e aooga ai lau fanau na faatauina e le tatou kamupani, ou te talitonu ma, matou te talitonu foi o lo o alu atu o tatou mea na ma le manuia o fanau. Ia, a o lenei vaega o le taeao, faafetai. Faafetai. Mo le tatou, mo lou avanoa, ia ma le avanoa foi o le tatou kamupani le susuga ia Arnold, faapea le tama ma le tina pule ia Rudy Meredith ma Meilan, ia ma le loaloa o le tatou aufaigaluega, ia ae faasilisili lava i lau tofa tologataua ma le tatou polokalame. Ia, faafetai tele lava nei taeao Lalovi, o lena ua faafofoga maimoa le atunuu i le tatou faatalanoaga ma le sui o le PSL po o le Business System, ia tuli tao le vaiaso a sau nei, masalo le la toe talatala ai ia tatou faapitoa lena lea faapea 10,000 e maua ai ma nai cash prizes mo tatou uma. Ah.